Separado de ti, no soy nada. Alejado de ti, muero. Si tú no estás en mí, yo desespero. Pierdo la esperanza. Muere el anhelo. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme
Maravilloso eres, Señor. Poderoso botami Jesús. Aleluya. Alabanza, alabanza, alabanza. Grande y maravilloso eres, Señor. Poderoso botami Dios. Maravilloso botami Rey. Aleluya. Bota digno, Dios de glória. Bota digno, Jehová de glória. Glorificado nome santo, Jehová. Danke, Senhor. Danke, Tata Celestial. Danke, mi Rey. Danke, mi bom Deus. Alabanza, Senhor. Alabado sea el Señor. Glória a Deus. Danke, Senhor. Deus bendición a mi humanan. Alabado sea el Señor. Oh, Dios Todopoderoso está aquí en presente. Alabanza, Señor. Todo lo mundo que está sintonizando. Alabanza, Señor. Camina con bota. Oh, presenta petición delante de Dios. Aleluia, nosso Deus está precioso e está maravilhoso. E não conhece distância, caminhar com botar, aleluia. Presenta a petição diante de Deus. Deus está fazendo sua obra, alabado seja o Senhor. Vamos clamar o manan, caminhar com botar. Vamos na luta, para nós alabar nosso Senhor. Nosso Deus está precioso, nosso Deus está maravilhoso. Toma boa posição para alabar o Deus, aleluia. Para glorificar seu nome santo. E da digno de tua glória e honra, alabança. Senhor, danke, Senhor, danke, Tata Celestial, danke, meu Rei, aboda digno, Jeová de glória, danke, Jesus, Jesus, Deus de David, tem misericórdia, Jesus, Deus de David, tem misericórdia, ao noite, Jeová de glória, nós venimos delante, oh Deus de glória, oh Senhor Jesus, oh no momento aqui, nós venimos bem amasa, apresentamos nos petições delante do Deus de glória, glorificamos o mês para especial. Toca, aleluia, toca, libertar a noite, em nome de Jesus. Espírito Santo bem, Espírito Santo bem, Espírito Santo bem, Espírito Santo bem, vindo na nossa dança, vindo na nossa orar, vindo na nossa alabar, oh Deus de glória, oh Senhor Jesus, e o de Davi tem misericórdia, grande e maravilhoso é o Senhor, Buda grande, Buda precioso, Buda rei de reina, oh Deus de glória, oh Santo da Senhor de exército, aleluia, oh Jesus, vai vir, vai morrer e vai cruz de Calvário para nos picar, da PC Jeová de glória, nós sabemos aqui não, para alabar, para glorificar o nome santo Jeová. Danke, Senhor. Nós estamos chamando o danke. Nós estamos chamando o danke para tudo coisa. Danke para tudo qual que vai fazer. Danke para tudo qual que vai seguir assim de nossa vida, Jeová. Em nome de Jesus. Alabança, alabança, Senhor. Lumanamã, clama, clama, lumanana, clama, alça a voz, grita no dia, com um grito de alegria. Nosso Deus está precioso, Ele está passando, Ele está aqui no presente, Ele está digno de tua glória. Alabança, Senhor. Pastor subara a mesa besa. Camina 2 ou 3 reinos em seu nome. Ele está presente, Ele está aqui no presente, Ele está passando, Ele está tocando, Ele está llenando, Ele está libertando. Aleluia. Maravilhoso é o Senhor. Toca a noite, liberta a noite, sana o qual tem sana a noite, sana tudo mal, sana tua enfermidade na noite, sana o Deus de glória a noite. Nossa palavra de brecha, aleluia. Para a igreja Pentecostes, aleluia. Movimento missionário mundial, alabado seja o Senhor. Oh Deus Todo-Poderoso, Jeová de glória, obra Senhor para a igreja aqui, obra Senhor, obra para oh Deus Todo-Poderoso, obra para a igreja aqui, aleluia. De nome de Jesus, de nome de Jesus, assim obra Jeová de glória, assim obra Jeová de glória, muito digno de tua glória, Jeová de glória. Alabanza, Senhor, alabanza, Senhor. Maravilhoso eres, Senhor, maravilhoso eres Deus. Grande e maravilhoso eres, Senhor. Boda precioso, boda maravilhoso. A boda digno de tua glória e honra e alabança, Jeová. Oh, Senhor Jesus, Senhor Jesus. Vinda nossa dança hoje noite, aleluia. Lumanan sigue clamar, apresenta a petição, aleluia.
Continuez à prier, bon Dieu. Bon Dieu, nous en grand fidèle. Li réel, li capable. Rien pas impossible pour lui. Alléluia. Li c'est bon Dieu fidèle. Li pas jamais changer. Li même qui dernier mot. Là tout le monde prend parler. Alléluia. Alléluia. Où c'est bon Dieu. Où c'est bon Dieu, c'est le vrai Dieu. Où c'est bon Dieu. Où c'est bon Dieu, c'est le vrai Dieu. Nous relèvons au bon Dieu à soi. Venez dans pied au bon Dieu à soi. Nous venons dans pied au bon Dieu à soi. Nous venons chercher présence. Présence qui veut cher passer l'or, présence qui veut douce passer miel. Si on goûte les comme ça, alors bon Seigneur Jésus, dans le moment ça, mon Dieu, n'a pas d'autant pris, fais grâce, viens pitié pour nous, viens pitié pour nous, viens pitié pour nous, alléluia. Tenez miséricordia, oh Dieu de gloria, avoda Dios todo poderoso, Dios maravilloso, Dios que nous connaissons distancia, dans ti Seigneur. Dan que me Deus, dan que batu lo qual bahasi, dan que batu lo qual basigiasi de sus vidas, aleluia, de nome de Jesus. Maravilloso eres Señor, poderoso botar mi Dios, poderoso botar mi rey, aleluya, obra, aleluya, sana, oh Dios de gloria, libertad, aleluya, toca a noche, llena, aleluya, como poder descender en nos vidas, como poder descender en nos vidas, aleluya, de nome de Jesús, aleluya, bocandela libajando en nos vidas, aleluya, de nome de Jesús, manera chen, bentina, aleluya, cuta espera, cuta para estar esperando, e genura, de Espírito Santo, bem, Espírito Santo, ai que aleluya. Maravilloso eres Señor, aleluya, aleluya. Llénanos a noche, Espíritu Santo, ven, ven, aleluya. Dios Todopoderoso, Jesús, yo de David, ten misericordia. Toma controle, aleluya. Toma controle de esse bicho a noite. Toma controle desse bicho a noite. Tem no mango, que tenha, comece la bem, aleluya. Não por la bem, aleluya. Para motivo de malícia, para motivo de coisa com outro, aleluia. O Senhor Jesus, alabança, Senhor. Toma controle de nós, Jeová de glória. Toca nan caminhando nan ta Deus de glória. Abada Deus sanador, Deus libertador, aleluia. O Senhor. Toma controle, Jeová. Toma controle, oh Deus de glória. Para qual motivo não nos porteia pelo Senhor. Bossa de com, Jeová. Bossa de com não nos porteia hoje. Pelo Deus Todo-Poderoso. Aboda Deus, que está librar. Aboda Deus, que está se libertar. Aleluia. Librar a Deus de glória. De toda enfermidade. De todo problema. Aleluia. De nome de Jesus. Aleluia. Glorifica o mesmo especial. Danke, Senhor. Danke, meu Deus. Danke, meu Jesus. Aleluia. Buda maravilhoso Senhor, Buda precioso meu Deus, a Buda rei de reis, Buda Senhor de Senhor, não oh Deus, grande e maravilhoso eres Senhor, poderoso Buda meu Deus, poderoso Buda meu Jesus, aleluia, alabanza, alabanza Senhor, alabanza, alabanza Senhor, glória a Deus, glória Senhor, maravilhoso eres Senhor, maravilhoso eres Deus, maravilhoso eres Senhor, toca a noite Senhor Jesus, toca a noite, sana a noite, liberta a noite, de nome de Jesus, aleluia. Minha família pastoral, Jeová de glória, nossa presente delante de Deus de glória, abada Deus Todo-Poderoso, Senhor, que está sendo milagre, aleluia, está dando que a cabeça de igreja, Jeová, oh Senhor, e trabalho não está fácil, Jeová, pelo oh Deus Todo-Poderoso, abada Sun que está ajudando, Deus de glória, abada Deus Sun, aleluia, abada Sun que está ajudando, sabedoria, abada Sun, Senhor, Jesus, que está reinando, aleluia, com poder, com bom chão, descende e na vida, Jeová. Oh Deus Todo-Poderoso, nós passamos no momento, Jeová de glória, obra em subida, aleluia. E oh Deus Todo-Poderoso, done doble porção de espírito, aleluia. Done mais sabedoria, oh Senhor Jesus, oh minha sua esposa, Jeová. Até aqui, Deus de glória, obra em subida, caminha aqui, está Deus de glória. Oh Deus Todo-Poderoso, toque ele uma especial, de nome de Jesus, de nome de Jesus. Abode digno Deus de glória, danke Senhor, aleluia, pe obra aqui, aleluia, como pone liba nos caminhos da Jeová, oh Deus Todo-Poderoso, danke Senhor, danke para obra, de nome de Jesus, aleluia.
Gloria a Jesús, bendito sea Dios, aleluya. Nos a continuar, Dios su presencia hoy noche, alabanza al Señor. Dios está aquí bien presente, maravilloso Señor. Nos está seguro, aleluya, con Dios su presencia también de nos. Pasó su palabra también, caminando dos o más, reunidos en su nombre, y nadie está presente. Hoy noche un viaje más, aleluya. No está más que dos, no está más que tres. Dios está aquí bien presente, Jesús está aquí bien presente, Espíritu Santo está presente, pues solamente botín que abrir boca, exaltere, donar reconocimiento, donar alabanza, aleluya, exalta a Dios todo su nombre, maravilloso, mi Rey, Padre Celestial, Dios de la gloria, nos está continuando ante Padre, donamos reconocimiento, Jehová, Tata, bota aquí en presente hoy noche, Padre, oh Dios de la gloria, nos te rogamos, Padre Santo, Señor, mi Rey, bocam de la descende hoy noche, Padre, boxión, Padre Celestial, Tata, lo cual, Dios mío, nos no por viva sin Jehová, cada día, Papá Santo, Dios mío, nos mete de boxión, Jehová, opção para ministrar, Jehová, opção para adorar, Padre, opção para receber, opção para Santo, para ministrar presença, opção para cantar, para Padre, opção para predicar a palavra, opção, Deus mío, para a oração, mirei, para estar enfermo, Padre, para receber sanidade, aleluia, opção, Padre, descende ao noite, bom pueblo, nos aleluia, Deus mío, por ajuda para Santo, nos rogamos, Jehová, opção, descender ao noite, Padre Celestial, Tata, me te rogamos, Deus mío, Tata, reverablemente, um viaja mais, oh igreja, pide Deus ao noite, diz Senhor, reverablemente ao noite, um viaja mais de minha vida, oh Senhor, Deus mío, reverablemente, Padre, de boa igreja, reverablemente, Padre Santo, de Carolina ao noite, Tata, cada pessoa, Deus mío, uta sigue ao noite, Padre, não tem importa a distância, não tem importa uma nanta, Jeová, Tata, reverablemente, um viaja mais, reverablemente, um viaja mais, Padre, vai tocar ao noite, Jeová, eu unção, teria o eixo não, eu unção que está quebrar a cadena, eu unção que está baixa e forte na boca, esse, Itakama, esse, Itakama, esse que meme, Aitakama, Itakama, se, Itakama, esse que, Aitakama. Aleluia, santo, Jesus, unção que está quebrar a cadena não, unção que está baixa forte na boca, unção que está sana enfermo não, unção para receber, abre a boca, meu irmão, abre a boca a igreja, pedir Deus unção à noite, e tirem para boa, aleluia, unção para ministrar em sua presença, aleluia. Oh santo, tem poder de sangue de Jesus, é sangue de Jesus, derramar de Carvalho, é sangue de Jesus, tem poder para quebrar tua cadena, sangue de Jesus tem poder para sanar enfermo, não, sangue de Jesus tem poder, aleluia. Aleluia, por não ter medo, abrir a boca, proclamar o sangue de Jesus, proclamar a sangue de Jesus, oh, proclamer o sangue de Jesus tem pouvoir, sangue de Jesus tem poder, aleluia, ora inimigo, ora Satanás, ora fiel, nos escuta, e palavra de sangue de Jesus, não digo mover, não digo correr, não digo temblar, mas o sangue de Jesus tem poder do sangue de Jesus, pouvoir no sangue de Jesus, pouvoir no sangue de Jesus, poder no sangue de Jesus. Esse, aí está, mamama, eu te queime, irasacama, isacama, aleluia. E santo Jesus, poder de sangue de Jesus, tem poder de sangue de Jesus, tem poder de sangue de Jesus, pouvoir dans le sang de Jesus, pouvoir dans sang Jesus, pouvoir dans sang Jesus, aleluia. Santo, poderoso de Israel, aleluia. Não queda quieto, não cansa a igreja. Deus está aqui bem presente, especial ao noite. E que tocamos. Bisa Senhor, toca-me. Bisa Senhor, reverablemente, viaja mais de mim. Bisa Senhor, atame aqui. Bisa Senhor, me também tamboiu. Deus está a acepção de persona. E que tocamos também, e que llenamos também, e que moveremos também, aleluia. E que reverablemente também, aleluia. Solamente demonstrar isso aqui, onde abrir a boca, pedir ele, Deus sua palavra está bisando, bater na sua porta, ele abrir para boca, e amele, ele responder, busque, aleluia, le vou ganhar, no qual vou vir a noite, assim, aleluia, sentir livre, aleluia.
Santo, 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 aleluya. Alabanza al Señor, alabanza a Jesús. Comienza un roce a iglesia. Nós vai, aleluya. Nós temos 3 petições para oração, aleluya. Vamos clamar no momento aqui, igreja. Não queda quieto. Me te pediu, aleluya. Igreja, responda a oração aqui, junto comigo, aleluya. Basta oração para a irmã Mercedes, para sanidade, aleluya. Para Deus por sanele, aleluya. Oh, usa a autoridade como filho de Deus esta noite. Padre Santo, Deus de la glória, tata. Mira, hermana Mercedes, Dios mío, Padre Santo, me está unindo mi fe junto con la iglesia, me está unindo mi fe junto con ayuda, Padre Santo. No te importa a distancia, no te importa la enfermedad que ti, no te importa cuántos días, no te importa cuánto tiempo de ti, no te importa la enfermedad, papá. Oh Dios mío, nos te reclamamos sanidad, de nombre de Jesús, Padre Celestial, me te rogamos, Dios mío, bomana, Padre, vai tocar hoy noche, va, tata, bomana, Dios mío, tem poder, Padre, vai tocar, vai sanar enfermedad aquí, Padre, no te importa, Hijo de la gloria, hermana Mercedes, camina, vou estar ahora aqui, vou estar escutando, vou estar mirando, aleluya, proclamar el sangue de Jesús, para fe, vou estar sanar, de nombre de Jesús, aleluya, recibir sanidad ahora aqui, aleluya, no está maldicionar qualquer enfermedade que vou por ti, de nombre de Jesús, aleluya, no está repreender enfermedade aqui, e tem que bailar que vou culpa, com aleluya, queda tranquilo, de nombre de Jesús. De nombre de Jesús, aleluya. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús de Nazaret. Recibí sanidad, hermano Mercedes. Recibí sanidad, hermano Mercedes. De nombre de Jesús. De nombre de Jesús. De nombre de Jesús, aleluya. De que ya ganan de Cristo. De que ya ganan de Jesús, hermana Mercedes. Recibí sanidad ahora aquí. Sanidad ahora aquí. De nombre de Jesús, aleluya. Oh, santo. Alabanza al Señor. Bendito sea Jesús, aleluya. Maravilloso Dios, aleluya. Bendito sea Señor, glorificado sea Dios, aleluya. Alabanza al Señor, mi alma te alaba, Jehová. Digno botar Jesús, aleluya. Bendito sea tu nombre, Señor. Alabanza a Dios, aleluya. Vamos seguir clamar iglesia. Vamos seguir clamar iglesia, aleluya. Alabanza al Señor. Para sanidad, para, aleluya, servir, aleluya. Alabanza al Señor para su pulmón, para Dios abrir su pulmón, para Dios sanar completamente. Van a clamar junto con mi iglesia. Dios por, aleluya. Nada es imposible para no Dios, aleluya. Alabanza a Jesús. Quiere que Dios por hacer. Está haciendo, aleluya, cosa tan grande. Padre Celestial, Dios mío. Tata Santo. Tata, mira a vida aqui, Dios mío. Esta vida de presença, Padre. Senhor, vou conhecer Jeová. Vos está quem está, Padre Celestial, Dios mío. Tata, nos te rogamos, Dios de la gloria. Sanidad, Padre Santo. Nos te reclamar sanidad, Jehová. Voy iglesia, papá. Nos te reclamar sanidad, mi Dios. De nombre de Jesús, Rey, de que ya ganan de Cristo, de que ya ganan de Cristo, papá. Xavier, vou recibir sanidade, vou pulmão vou abrir completamente, recibir sanidade completamente, recibir sanidade completamente. De nombre de Jesús, aleluya. De nombre de Jesús, aleluya. Alabanza al Señor. Nos está mandando palabra de sanidad ahora aquí. Dios Todopoderoso, Él lo sanaba, y por sanado, después voy a testificar, oh Dios, su grandeza. Cualquier camino que voy a portar, voy a testificar la grandeza de Dios. Él sanado, Él abre su pulmón, aleluya. Voy a la rocea normal, aleluya. De nombre de Jesús, aleluya. Mesmo con Jesucristo, Él alanta es muerto, aleluya. Él alanta a Lázaro, después de 4 días muerto. Lázaro 4 días muerto. Estaba a putrica, va. Jesús allá mira su nombre. Lázaro, salefó. Él salefó con vida. A buena noche, Xavier. Vos también, aleluya. Recibí sanidad a buena noche. De que ya ganan de Cristo, de que ya ganan de Cristo Jesús. Recibí sanidad, aleluya. Alabanza al Señor. Bendito sea Jehová. Glorificado sea Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Señor. Sigue alabando Dios, aleluya. Alabanza a Jesús. Bendito sea Señor. Poderoso Dios, aleluya. Maravilloso Señor. Aleluya. Aleluya. No cansa a igreja. Está pensando nos reunir em lugar aqui a noite. A noite está culto de oração, aleluia. Caminhando Deus Todo-Poderoso. E está escutando nos todo dia. Pero a noite está um dia mais especial, aleluia. Vamos seguir clamando, minha irmã, para nossa irmã Lena, aleluia. É na St. Martin, aleluia. Caminha ela vai para Panamá, aleluia. Vai ser um teste. O doutor não pode sacar fora. Que não tem problema, não. Depois vamos tomar decisão. Pero ela não pede, Senhor, a noite. Para tomar controle para mim. Ou seja, Deus tem controle, cara.
acaba, ele tem controle acaba, aleluia. Aunque doutor, aleluia, não pode compreender o que está passando na vida de nossa irmã Lena, aleluia. Pero Deus se sabe, aleluia. Único minha igreja, aunque bom não sabe, se que bom não sabe, bom conhecer uma Lena, pero Deus se sabe, a você que conhecer, la verdade que clama nós juntos, aleluia. Padre Santíssimo, Deus meu, tata, irmã Lena, Padre Celestial, tata, nós te reclamar sanidade, Padre Santo, Deus Todo-Poderoso, está aí na Panamá, Jeová, ele vai fazer teste, Padre Santo, Deus de la glória, a você com controle, Padre, tata Santo, nada não tem impossível, Pavo, Deus de la glória, ora Dr. Visa, não tem vida, ora Dr. Duna, tanto tempo, tanto dia, persona, aleluia, ala e último rosea, e não bota comissão, posso botar Deus, aleluia, Deus Todo-Poderoso, nada, não tem impossível, Pavo, Padre, pensei, mirei, não está unindo ferro e noite, Padre, boa igreja que vai, está clamando, reclamando, sanidade total, reclamando, Padre, Irmã Lena, Padre Celestial, sua vida que vai, sua saúde, Padre Santo, não te importa, enfermidade que por ti, Padre, Tata Santo, de Yana de Cristo, de que Yagana de Cristo Jesus, nos te reclama sanidade, Padre Celestial, ora, Doctor, para assistir, Padre de la Glória, oh Deus mío, é vitória grande, ora, inimigo pensa, aleluia, não tem resultado positivo, inimigo, lo sali equivocado, aleluia, pastor, não, Deus Todo-Poderoso, está mais forte, está mais poderoso, aleluia, não tem nada impossível para não Deus, Padre Celestial, Deus de la Glória, vou tomar controle, Jeová, vou tomar controle, Padre Celestial, tata, nós te reclamamos sanidade, Padre Santo, não te importa, Jeová, com ele, Madalena, está aí na Panamá, Jeová, pero tata, não sabe, Jeová, botar junto com ele a hora que mirei, de qualquer lugar que está, no hospital, Deus mío, de a cama que mirei, está a hora que Jeová, botar com ele, Deus mío, Jesus está com ele, Espírito Santo, e a ganhar rondone, Jeová. De que em nome de Jesus, Deus de la glória, nos está maldicionando qualquer enfermidade, Padre Santo, de nome de Jesus de Nazaret, mirei. Oh, hermana Lena, não tem plata, nem ouro para donar, para mandar para o Panamá, mas não está mandando, o qual não está mandando para o, de nome de Jesus, aleluia, recebi sanidade agora aqui, de nome de Jesus, aleluia, poderoso Jehová, alabanza al Señor, bendito sea tu nombre, Jehová. Oh, bota grande, bota digno, bota precioso, aleluia, maravilhoso, mi rei. Vamos seguir clamar a igreja, aleluia. Pai, barbecue, atividade de barbecue, quando vai tomar lugar pronto, maneira sempre, nos aleluia. Tá não Deus está respaldar esse tipo de atividade, aleluia. Pero é viaje, aleluia, como não sabe, aleluia, para motivo, aleluia, de Covid, aleluia. Pero não sabe, o costa não vai dar um tique mais complicado, pensei, aleluia, mas que nunca nos pedirei para de Deus, aleluia, maneira sempre, vamos clamar a igreja, para Deus tomar controle, para turco, dona sabedoria, aleluia, paciência, aleluia, para turco sair bom, maneira sempre, para celestial, Deus meu, nós está continuar, de presença, papá, oh Deus de la glória, pela atividade aqui, Padre Santo, vou tomar lugar pronto, pero Deus de la glória, sempre mirei, a botar conosco, Jeová, de atividade aqui, Padre, sempre mirei, para respaldar isso aqui, papá, pense Deus meu, nós temos danque de antemano, Jeová, para soltar boteção, dona sabedoria, papá, dona Deus meu, amor, Deus meu, paciência, Jeová, e força, Padre Santo, para nos poder seguir, para nos poder assim, Padre amado, e atividade aqui, Padre Celestial, Tata Santo, vou tomar controle, Jeová, vou tomar controle, Padre Celestial, Deus meu. Oh, toda a glória, para a obra, papá, para a obra, Deus meu, e a atividade da Padre Santo, Deus meu, nós precisamos de Padre, oh Deus, siga obra, Padre, siga abrir porta na entrada, siga tocar o coração, Padre Celestial, oh Deus da glória, cada pessoa mirei, que tem uma tarefa, Padre amado, tata, dando sabedoria, capacite a mais, Padre Santo, para tudo que está ali bom que vá, de nome de Jesus, oh Deus, de nome de Jesus, mirei, diferentes grupos, Padre Santo, tata, que tem uma tarefa, Padre, oh Deus da glória, siga abre porta, Padre Santo, oh Senhor, vou bendizer na boa igreja, papá, Deus da glória, de nome de Jesus, Padre Celestial, oh Deus meu, Senhor de la glória, tata mira e campanha, oh igreja, vão junto comigo, aleluia, e campanha pronto, vai tomar lugar, para Deus respaldar, maneira sempre, aleluia, cada parte de campanha, e especialmente, e a alma que vai escutar, e a alma, aleluia, que vai invitar, Padre Celestial, Deus meu, vai tocar o coração, papá, e a alma não perde, Deus
Dios mío, Tata Santo, e alma não mirei, o tá centro de meu coração, Jeová, e alma não parede da glória, não tá centro de meu coração, Jesus de Nazaré, vou abandonar o trono, vou abandonar, aleluia, vou paraíso, é em glória, Padre, de terceiro cielo, Jeová, vou abrir o mundo aqui, papá, vou entregar a vida para o Santo, Tata Santo, vou aceitar, Deus mío, vou suportar e maltrato, não, Padre, para a humanidade, para celestial, Tata, opi alma, vai indo perder, Jeová, de opi alma, vai indo fierno, Padre, Tata, e campanha para o Santo, vai tomar lugar, Jeová, nos apresentamos, Deus mío, cada parte, cada pessoa, Tata, que tem participação, Jeová, Tata Santo, vou tomar controle, eu vou respaldar estar aqui, Jeová, especialmente, Tata, e mensageiro, Pai amado, eu tenho que predicar a palavra, Jeová, oh Deus, actua, Padre Santo, toca el corazón a mi rey, Padre de la gloria, mandemos palabras así a nos de la gloria, Dios mío, el ladrón, Satanás, él ha venido para matar, hurtar y destruir, pero Jesús de Nazaret va a venir para deshacer y obrar de diablo, va a venir para deshacer y obrar de Satanás, Padre, oh Dios de la gloria, toca el corazón a papá, no te importa con duro, no el corazón portar, Jehová, pero Padre Santo, ora bomana, Jehová, toca el corazón de mi rey, no tengo que obedecer, Jehová de la gloria, não tenho que virar flexível, Padre, não vou palavra, Jehová, não tenho que reconhecer, alçar na cabeça, aleluia, reconhecer que tem Deus, que vai criar, não tenho que reconhecer que não tem mistério de boa, Jehová. Não te metí um Salvador, oh Deus mío, vou tomar controle para celestial, Tata Santo, e predicador, Deus mío, e pastor Padre Santo, eu tenho que vir predicar a palavra, Jeová, oh Deus, dá-lhe sabedoria, Padre Santo, dá-lhe mais unção, Jeová, inspirei para a glória, dá-lhe palavra, não, Padre Santo, para cada pessoa, Deus mío, por receber uma palavra, Jeová, Tata, nós também, Deus mío, me dê uma palavra, Jeová, maneira sempre, todo dia, vou estar papiando, meu Deus, como igreja, Jeová. Oh Dios de la gloria, nos está entregando a campanha de presença, Deus mío. Danke de antemano, Jehová, para tudo que você vai fazer, Senhor, para botar grande, botar precioso, botar maravilhoso, Jehová. No te outro Deus para boca, Jehová, para celestial, Deus mío. A noite, papá, viaje mais, mirei, viaje mais, Padre Santo. Nos está agradecido, Jehová, de antemano, papá, para o que você vai fazer, Padre. Para não sabe, botar aqui na presente, igreja, e amar Deus, danke, não queda quieto, e amar danke, aleluia. Danke, Senhor Jesus. Danke de antemano, Jehová. Danke por presença. Danke por candela, Deus mío. Danke, Espírito Santo. Danke, Padre Celestial. Por ter presente, Padre. Oh, Deus de la glória. Vai tocar a noite, Padre. Papai conosco a noite, Padre. Usa a pessoa, miré. O de incrível, Padre Santo. E mensagem, Padre. Vai usar uma especial, Jehová. Oh Deus, Papai, de coração, mirei. Papai, Padre Santo, Tata Santo, e tem qualquer pessoa, mirei, que está aqui dentro presente, Jeová, da glória, para promembia, Padre, a você é motivo, Padre Santo, a você sumirei, com a trece aqui dentro, Jeová, da glória, Tata, no lago Salibek, mesmo que lá dentro, Padre Santo, para botar uma palavra, a cada um de nós, ao noite, Padre Celestial, Tata, trata, Jeová, o cada coração, Padre da glória, Senhor, Deus mío, a boca nosso coração, você, Deus mío, cada pessoa, Tata, que está aqui dentro, Padre, vou conhecer, Jeová, e pensamento, vou conhecer, Padre, e motivação, Padre Celestial, motivação eterna, Padre, você, Jeová, não tem nada impossível para o meu rei, oh Deus Todo-Poderoso, Senhor, se que trata, Jeová, que coração, oh igreja, aleluia, não queda quieto, aleluia, se botar reparar, botar pegando sonho, botar marca, aleluia, e lançar para, aleluia, e boa laira, boa será, aleluia, alabando Deus, aleluia, pastor vai física, aleluia, é física, aleluia, se verdade tem que te cansar, pero corda, Deus é espírito, e te busca verdadeiro adorador, o pode adorar o espírito, verdade, aleluia, pessoal é noite, pensa Senhor, assim verdadeiro adorador, aleluia, pensa Senhor, me quer adorar de espírito e de verdade, aleluia, alabança ao Senhor, oh glória a Jesus, alabança ao Senhor, adorar por Deus, aleluia. Adorar, Senhor, igreja. Adorar por Deus, aleluia. Deus está aqui dentro presente, viaja mais. Espírito Santo está passando, aleluia. Esta banda de boa, además que sei, está viva dentro, aleluia. A boca conhece Cristo Jesus, aleluia. Jesus de Nazaret, o Salvador, Espírito Santo está viva dentro, está junto com, aleluia. Pues adorele, exaltele, aleluia. Alabanza al Senhor. Maravilhoso Jesus. Bendito sea Dios, aleluya. Alabanza a Jesús. Gloria al Señor.
más allá del horizonte y de las nubes habita un rey. La ganon santa pour la hermana. Más allá Allons, levez, de campez bien, levez. la alta esfera, la luna y las estrellas, vive Jehová. Sobre su trono sublime, los serafines adorando están. Y los 24 ancianos dicen: Santo, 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 a su majestad. Y su gloria está Y aquí. se encuentra en mi corazón. Sí, Dios está ahí presente. Su gloria está sobre mí. Él me llena con su poder. Solo quiero adorarle a Él. Y su gloria está Aquí. Su gloria está sobre mí y me llena con su poder. Solo quiero adorarle a Él. Aleluia. Alça a mão na birumara. Será boa noite. Adorar a glória de Deus neste momento aqui. Aleluia. Dios su gloria te presente del lugar aquí. Dios su gloria te arriba a mí, y te arriba a vos, y te arriba a Dios su iglesia, aleluya. Declara esta aquí hoy noche. Dios Todopoderoso, por gloria Jehová, y te arriba a nos. Por gloria Padre, te aquí de hoy noche. Por gloria Padre Santo, y te merito Padre Celestial. Oh Dios de la gloria, los que exaltamos papá, los que adoramos Padre Santo, los que dan honra y gloria Jehová. A vos está digno Padre. No te manera Jehová, no te manera Padre Celestial. Oh Dios mío, nos te adoramos gloria, nos te adoramos Padre Santo, nos te exaltamos Padre la gloria. Vos merece alabanza, vos merece adoración, aleluya. Oh gloria al Señor, aleluya Jesús. Santo, sí Señor. Oh gloria a Jehová. Bendito sea Jesús. Sí Señor. Aleluya. Más allá del horizonte y de las nubes habita el Rey. Más allá
Aleluya. Oh, gloria al Señor. Alabanza a Jesús. Exalte a Dios su nombre hoy noche. Aleluya. Dios su gloria está aquí de hoy noche. Dios su gloria está presente. Está aquí de aleluya. Para sanar. Aleluya. Dios su presencia está aquí de hoy noche. Para que vea cadena. Dios su gloria está aquí de hoy noche. Aleluya. Para libertar. Para bendicionar su iglesia. Iglesia, adoramos a Dios. Aleluya. Oh, alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. Aleluya. Iglesia, donar a Dios un aplauso fuerte el momento aquí. Para todo lo cual que la hace. Aleluya. Él merece más que está aquí. Dios merece más. Aleluya. Bendito sea Jehová. Oh, Santo Jesús, alabanza al Señor, maravilloso Dios, iglesia, aleluya. Nós temos duas petições, nós vamos passar por vez, aleluya. Agora que nós adentrar, lá que nós seguir, aleluya, para nos clamar. No momento aqui, apresenta a Deus, irmão Arquilino, e está pedindo para Deus abrir porta para um trabalho novo, amém. E também para o irmão Polanco que está na casa, caminhar e está sentindo ele correccionado, aleluya, para Deus pode tratar com ele e tocar ele, amém, aleluya, para Deus pode sanar completamente. Vamos clamar, minha irmã, para Deus, irmã, amém. Padre Celestial de Gloria, alza a voz, mi hermana, aleluya. Junto conmigo en el momento aquí. Oh, Dios Todopoderoso, nos está continuando delante, Padre. Tata, nos salve, Dios mío. A botar Dios Todopoderoso, mi rey. No tiene nada imposible para vos, Padre. Tata, voy a avisar de vos palabras, mi rey. Tú estás con el perigo que va. Le voy a donar, Padre Santo, Tata, conforme voluntad, Padre. Tata, mi hermano Arquilino, Padre amado. Esta pedido, Padre Celestial. Voy a abrir puerta, mi rey. Oh, Dios mío, para un trabajo nuevo, Padre. Tata, vos sabes, Jehová. Vos conocés, Dios mío, su corazón, su pensamiento, Padre, Tata, abre porta, pejo de la gloria, por voluntad sea así, Tata Santo, oh Dios de la gloria, igualmente Jehová, hermano Polanco, Padre, Tata, está en la casa ahora aquí, mirei, está pidiendo, Padre Celestial, a vos sí, Padre, por intervenir, Jehová, por manar, Padre Celestial, por tocar, Jehová, por sanar, Padre, de nombre de Jesús, mirei, no te importa, Jehová, como está sintiendo ahora aquí, Padre Santo, cualquier dificultad que tiene, Padre de la gloria, Tata, a vos sí, Jehová, por restaurar, a vos sí, Padre amado, por establecer, Padre amado, su salud, Padre amado, normal, Padre Santo, turcos, mi rey, por normalizar a través de Jehová, de nombre de Dios, Padre Celestial, de que ya grande Cristo, Padre, está recibir sanidad, Padre, Señor, danke, mi rey, para tu repetición, llamado danke, Jehová, danke, papá, danke, mi Dios, vos escucha, danke, Señor, mi rey, nos sabe, Jehová, vos escucha, Padre Celestial, de nombre de Jesús, amén. E amém. Deus bendiga a minha irmã. Deus bendiga a minha irmã. Quem está viva? Na seu nome. Bom venir em casa de Deus hoje noite. Amém. Alabança a Jesus. Nos passa hoje noite. Irmão, também o irmão de parte de leitura de palavra de Deus. Alabança a Jesus. Bendito sea Senhor. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito y alabado sea el nombre de Dios. Yo le doy gracias al Señor por la oportunidad que me permite de estar aquí delante para leer su palabra. Vamos a orar por ella. Poderoso Dios y Padre nuestro que está en los cielos. Señor, yo te doy gracias, Padre, por esta oportunidad que tú me permites de traer tu palabra, Señor. Padre, que ella sea bendecida en cada corazón, Dios, y que cada palabra pueda llegar a los corazones. En el nombre de Jesús. Amén. La palabra de Dios se lee en el Salmo 23. Gloria al Señor. Maravilloso Dios. Salmo 23. Cuando lo tenga, digan amén. Alabanza a Jesús. Gloria a Dios. Del 1 al 5. Gloria a Dios. Alabanza a Dios. Cuando lo tengan todos, digan amén. Gloria a Dios. Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugares dedicados, pasto me hará descansar. Junto a agua de reposo me pastoreará. Confortará mi alma, me guiará por senda de justicia, por amor de su nombre. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Endereza mesa delante de mí, en presencia de mis angustiadores. Ungiste mi cabeza con aceite, mi copa está rebosada. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Jesús, aleluya.
preciosa palabra, amén. Ahora que viro banang, nós vamos seguir, amém, de fiesta aqui, alabança ao Senhor. Nós vamos seguir gozar com Deus, no momento aqui, de parte de Canticanang, junto com nosso irmão Loren Janti. Alabança a Jesus. Maravilloso Deus, aleluia. Bendito sea Jesús. Gloria al Señor, poderoso Dios. Alabanza a Dios. Gloria al Señor, aleluya, maravilloso Señor. Lo manano que da que tú sigue alabado Dios, alabado Dios. Aleluya, gloria al Señor, gloria a Dios. Alabanza a Jehová, maravilloso Señor, poderoso Señor Jesús. Gloria, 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 aleluya, maravilloso Señor, poderoso Dios y gloria. Tata Santo Dios y gloria, me tabai presentabo arabanza Señor. E cantica nan Tata Santo Dios y gloria, me tape dibu Señor Dios, usame Señor no manera especial Jehová. Usame Tata Santo como Espíritu Santo Señor. Oh, Tata Celestial, me te araba glorificado, Senhor. Me te adorabo, Deus de glória. Me te pedimos, Senhor, tu les aqui, em nome de Cristo Jesus. Amém. E para me cantar, nós sabemos, eu vim aqui para buscar o poder. Gloria, Señor, maravilloso Dios de gloria. Yo vim aqui para buscar poder. Yo vim aqui para buscar poder. Señor, llena-me con fuego de altar. Señor, llena-me con fuego de altar. Con fuego de altar, con fuego de altar, con fuego de altar. Señor, lléname con fuego de altar, con fuego de altar, con fuego de altar. Señor, lléname. Yo vine aquí para buscar poder. Yo vine aquí para buscar poder. Señor, lléname con fuego de altar. Señor, lléname con fuego de altar. Con fuego de altar, con fuego de altar, con fuego de altar. Señor, lléname con fuego de altar. Con fuego de altar, con fuego de altar. Señor, lléname con fuego de altar. Con fuego de altar, con fuego de altar. Señor, lléname. Yo vine aquí para buscar poder. Yo vine aquí para buscar poder. Señor, lléname con fuego de altar. Señor, lléname con fuego de altar. Con fuego de altar, con fuego de altar, con fuego de altar. Señor, lléname con fuego de altar. Con fuego de altar, con fuego de altar. Señor, lléname. Mueve inicia, mueve je vous vois. Mueve inicia, mueve je vous vois. Seigneur, remplis-moi avec divinité. Seigneur, remplis-moi avec divinité. Avec divinité, avec divinité, avec divinité. Seigneur, remplis-moi avec divinité, avec divinité, avec divinité. Seigneur, remplis-moi. Moi vinicia, moi je vous vois. Moi vinicia, moi je vous vois. Seigneur, remplis-moi avec divinité. Seigneur, remplis-moi avec divinité. Avec divinité, avec divinité, avec divinité. Seigneur, remplis-moi avec divinité, avec divinité, avec divinité. Seigneur, remplis-moi con fuego de altar,
con fuego de altar, con fuego de altar, con fuego de altar. Seigneur, lléname avec liberté, avec liberté, avec liberté. Seigneur, remplis-moi, Seigneur, remplis-moi, Seigneur, remplis-moi. Seigneur, lléname, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname. Seigneur, remplis-moi, Seigneur, remplis-moi, Seigneur, remplis-moi. Oui, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname. Oui, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname. Oui, Seigneur, remplis-moi, Seigneur, remplis-moi, Seigneur, remplis-moi, Seigneur, remplis-moi. Oui, Seigneur, remplis-moi, oui, Seigneur, remplis-moi, oui, Seigneur, remplis-moi, Seigneur, remplis-moi. Si, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname. Si, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname. Si, Seigneur, lléname, Seigneur, lléname. Si, Seigneur, lléname. Oui, Seigneur, remplis-moi. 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 Aleluya, gloria a Dios. Dios gloria tata celestial me ta presentado Jehová Dios ofrenda Senhor Jesus. Me pedi por tata santo como Espírito Santo Dios gloria. Beniciona cada man, Senhor Deus, tata santo que trabalha dirante bu, Senhor Deus. Tata santo para não portim cada dia, Senhor Deus, para não presentar delante bu, Senhor. Nós está pedindo tudo isso aqui, em nome de Jesus. Amém. Glória, Senhor. Aleluia. Maravilhoso, Senhor. Aleluya, aleluya, gloria Señor. E de dos canticas trabalho bisa, eu tenho Deus. Aleluya, gloria Señor. Eu tenho Deus. Alabanza Señor, maravilloso Jehová. Eu tenho Deus que me dá o que pido. Eu tenho Deus que quita todo mal. Yo tengo Dios que cuida de mi vida. Yo tengo Dios, es su nombre Jehová. Yo tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que cuida de mi vida. Yo tengo Dios, es su nombre Jehová. Tengo Dios, que da lo que pido. Tengo Dios, que da todo mal. Tengo Dios, y cuida de mi vida. Yo tengo Dios, es su nombre Jehová, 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 es su nombre Jehová. Tengo Dios, que da lo que pido. Tengo Dios, que da todo mal. Tengo Dios, que puso la vida muerta. Es su nombre Jehová, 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 es su nombre Jehová. Tengo Dios, que me da lo que pido. Tengo Dios, que me da todo mal. Tengo Dios, que cuida de mi vida. Yo tengo Dios, es su nombre Jehová. Tengo Dios.
vida. Tengo Dios que cuida de más. Tengo Dios que cuida de mi vida. Yo tengo y su nombre, es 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 su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre. Es su nombre, Jehová, es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová. Tengo yo mi vida, tengo Dios y cuida de más. Tengo Dios y cuida de mi vida, yo tengo Dios. Es su nombre, Jehová, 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 es su nombre, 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 Jehová, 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 es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová, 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 es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová, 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 es su nombre, nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, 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 Jehová, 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 es su nombre, es su nombre, nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, Jehová, es su nombre, Jehová, es su nombre. Sí, decláralo. Declaré. Su nombre. Es su nombre, Jehová, es su nombre. Dilo. Es su nombre, Jehová, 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 es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre. Dilo. Abra tu boca. Abre mi boca. Jehová, Sí. es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, Jehová, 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 es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, Jehová, es Tu nombre. Y su nombre. Aleluya. es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, Jehová, es su nombre, es su nombre, Jehová. Y su nombre es. Su nombre está. Y su nombre Su es. nombre está. Y su nombre Su es. nombre está. Aleluya. Gloria al Señor. A su nombre la A su gloria. nombre gloria. A su nombre la gloria. A su nombre gloria.
Nosotros honramos al nombre de Jehová, Esta honra en nombre de Jehová. al nombre de En Jesús. nombre de Jesús. Nos identificamos, aleluya, Identificarnos mes con nuestro Dios. con los Dios. Amén, hermanos. Hay gente que dicen que sirven a Dios Si gente está pensando que no te sirve Dios. y dicen hay algo ahí. Ahora bisa tem algo e não. Si es hombre o mujer, no lo sé. Está homem ou mulher, me não sabe. Yo sí sé cuál Dios yo A sirvo. mim se sabe qual Deus me dá servir. Papá Jehová, Tata Jeová. su Hijo Jesús Suyu Jesus. y el Espíritu Santo, aleluya. Espírito Santo. Y su nombre E es. seu nome está. Dios bendiga a mis hermanos ricamente. Deus bendicerá a minha irmã ricamente. Abrimos nuestra palabra en esta noche Sabe nas palavras de noite. en Juan 1, De Juan 1, versículo 9. versículo 9. Dios bendiga a todos nuestros seguidores también. Deus bendicerá a todos os seguidores também. Gózate con nosotros Goza junto conosco. en este precioso servicio É precioso serviço donde aqui. se siente la presencia del A Señor. minha está sim, é presença do Senhor. Su nombre es Jehová. Seu nome está Jeová. Es en medio de la semana, aleluya. Amém, meio semana. Pero no podemos dejar hasta fin de semana para adorar a Nós Dios. estamos lá até fim de semana para adorar a Deus. Hacemos el sacrificio, alabanza al Nós Señor. sacrifício. Necesita, igual que el carro necesita combustible para correr, Coisas que a outra mistério de gasolina para correr. así también este cuerpo necesita combustible de arriba para correr. Assim também é curva aqui mistério de gasolina de arriba para correr. Juan 1, no, primero de Juan 1, 9. Promedio de Juan 1:9. Amén, alabanza al Señor. La primera epístola de Juan. Promedio epístola de Juan. Primera de Juan 1, 9. ¿Mis hermanos lo tienen? Promedio de Juan 1:9. Meu irmão Antine. Amén. Leemos la palabra de Dios en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Nós lemos a palavra de Deus em nome de Tata, de Yu e Espírito Santo. Si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. Si decimos que no hemos pecado, le hacemos a Él mentiroso y su palabra no está en nosotros. Se nós confessarmos pecados, está fiel e justo para perdonar-nos nos pecados e para limpiar-nos de toda injustiça. Se nós bisa que nós não arrase pecar, nós está assim ganhador e sua palavra está nota de nós. Mis hermanos, pueden tomar asiento en esta noche preciosa, Meu irmão, pode sentar de a noite preciosa aqui. donde estamos en la presencia del Señor, Abre nossa presença do Senhor, disfrutando de nuestro Dios, desfrutando de nosso Deus, de su presencia, de sua presença. en este culto de oración. Esse bicho de oração aqui. Amén, hermanos. El apóstol Juan É apóstolo Juan. escribió el Evangelio de Juan Escreve o Evangelho de Juan. y escribió también las 3 epístolas de Juan. Ele escreve também 3 cartas de Juan. Estas epístolas se identifican con su autor Juan. Carta que está identificada com o autor Juan. Amén. Juan es el apóstol Juan, Juan é apóstolo Juan. el hijo de Zebedeo, Yuri Zebedeo. hermano de Jacobo. Román de Jacobo. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Vamos a ver hoy este primer capítulo de la epístola, primera epístola de Juan. Nós também vamos o primeiro capítulo aqui da primeira carta de Juan. Juan le llaman el discípulo del amor. Nanda llama Juan é discípulo de amor. Y si usted lee también esta epístola, Se você ler essa carta aqui também, usted ve como él con cariño, como un padre, se dirige a estos cristianos. eu estava conta dirigir-se mesmo como tata com carinho na cristiana aqui. Amén, ya en una edad avanzada. Já na uma idade roupa avançar. Alabanza al Señor. Ya él era anciano. Amén. Já estava tá roupa viu. Dice aquí, Também isso aqui não. lo que era desde el principio, lo que hemos oído, lo que hemos visto con nuestros ojos, lo que hemos contemplado y palpado nuestras manos tocante al verbo de vida. Lo que estava fora de princípio, lo que nos atende, lo que nos mira com nosso ovo, lo que nos contempla e lo que nos man a toca de palavra de vida. Amén, hermanos. Amén. Las E palabras palavra não. que dice aquí que desde el principio Então isso aqui não fora de princípio. nos deja Fala recordar que nos corda. Génesis 1:1. Génesis 1:1. Amén, hermanos. Amém, hermano. Donde dice la palabra, A minha palavra da visa. en el principio creó Dios los cielos y la tierra. Em princípio, Deus a criar cielo e terra. Amén. Nos deja recordar también Fala que nos corda também. el capítulo 1 del Evangelio de Juan. O capítulo 1 do Evangelho de Juan. Alabanza al Señor, alaba a tu Dios. Alabava Deus.
Y el capítulo 1, versículo 1 del Evangelio de Juan dice así. Capítulo 1, versículo 1 del Evangelio de Juan da Vicecina. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Na princípio estava a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra estava a Deus. Amén. El propósito de Dios con su Hijo, en su Hijo, O propósito de Deus dentro de Senhor amén, tiene un alcance, una dimensión eterna. tem alcance, dimensão eterno. Juan Juan escribió aquí escreve aqui na como un testigo ocular, testigo com ela mira, amén, de Cristo. ela mira Cristo. Cristo no fue una visión espiritual, Cristo não estava visão espiritual, pero Juan le conoció como ser humano, pero Juan a conhecer como un ser humano real. ser humano real. Él es el verbo hecho carne, Esta é palavra com a vira carne. como dice Juan 1:14. Maneira Juan 1:4 El também. verbo que se ha hecho carne, A palavra a vira carne. que da vida eterna a todos los que creen en Él. Está dando vida eterna na tudo que quer em Deus. Está hablando de nuestro Señor Jesucristo, Está papiando de nosso Senhor Jesucristo. que es el verbo eterno, Esta é verbo eterno. la palabra eterna, Palavra eterno. que se ha hecho carne. A vira carne. Él da vida eterna. Esta de uma vida eterna. ¿Cuántos tienen vida eterna en esta Quantos noche? têm vida eterna hoje noite? Amén, hermanos. Que era desde el principio, Estava da fora de princípio. no el principio de la creación. No princípio de criação. Amén, hermanos. Amém, romana. Cuando el mundo fue creado, Agora que o mundo agora criar, ya Jesús existía. e a cabeça estava a Ya el existir. verbo existía. E a palavra estava a existir. Es más, Assim, mais ainda, Papá Jehová tá Jeová. hizo el mundo Atrás o mundo por medio del verbo, por meio de palavra. por medio de Cristo. Por meio de Cristo. Hizo este mundo. Ela traz o mundo El aqui. verbo es poderoso. A palavra está poderoso. Esta palabra, A palavra aqui. este verbo A palavra aqui. es poderoso, Está poderoso. es viva, Está vivo. es eficaz. Está eficaz. La palabra de Dios A palavra de no Deus. son solamente Não palabras. diz palavra. Amén, hermanos. Cuando leemos un libro, Agora nós lemos book. nos puede emocionar, Nos pode emocionar. nos puede dejar llorar. Depois lá que nós chorar. ¿O no, hermanos? No, hermana. Alabanza al Señor. Pero cuando leemos la palabra, Agora que nós lemos a palavra. nos emociona, Está emocionando. pero nos alimenta, Pero está alimentando. nos transforma, Está transformando. nos sana. Está sana. Alabanza al Señor, Gloria al aleluya. Señor. Porque esta palabra es viva Essa palavra aqui está vivo. y es E eficaz está eficaz. y penetra. E está penetrar. Amén, hermanos. Glória a Y Deus. palpar en nuestras manos tocante el verbo de vida. E nós mana a mim tocante o verbo de vida. Amén. Juan tuvo el privilegio Quanta tem privilégio de estar personalmente con de Jesús. estar personalmente junto com Jesus. Nosotros tenemos el privilegio de estar con Jesús, ¿o no? Nós também temos privilégio de estar junto com Jesus, ou não? Jesús está aquí en esta noche. Jesus está aqui na ave noite. Amén. Lo sentimos. Nós sentimos. No lo vemos. Nós não está mirando. Ojalá se pueda hacer visible en esta noche. Mas depois se mais visível ave noite. Amén. Si Jesús se hace visible en esta noche, Se Jesus se mais visível ave noite. inmediatamente Mesora. le doy Me dá do Señor. Nemai. a su nombre la gloria. Esse nome é glória. Porque Él es dueño de nosotros. Você está dono de nós. Él es dueño de esta Está obra. dono de obra. Él es dueño de tu vida. Está dono de bebida. La palabra, É palavra. el verbo É eterno, verbo eterno. el verbo de vida. É palavra de vida. Escucha bien, Escucha bom. versículo 2. Versículo 2. Porque la vida fue manifestada y la hemos visto y testificamos y os anunciamos la vida eterna, la cual estaba con el Padre y se nos manifestó. E é vida a ordem manifestar. E nossa mira e está dando testemunho e está proclamar na vosso é vida eterno. Qual estava cerca e tata e a ordem manifestar na nós. Dice que la vida fue manifestada. É bisa que é vida a ordem manifestar. Está hablando de Jesús. Está papiando de Jesus. Jesús es vida. Jesus está vida. El diablo trató de quitar la vida a la vida, O diabo trata de quitar vida de vida. pero no se puede quitar la vida a la vida. Pero bueno, porque quita vida fora de vida. Jesús dijo, nadie entrega mi vida, Jesús está avisando. nadie toma mi vida. Você bisa, eu não tá tomando minha vida. Yo entrego y lo vuelvo a tomar. Ah, me tá entreguei e me tá tomando ele back. Porque la vida no puede morir. Sua vida não por morrer. Porque la vida fue manifestada. Sobre a vida a ordem manifestar. Dios nos dio a conocer a Cristo. Deus alaga nos conhecer Cristo. Cuando para el Señor. Quando palavra Senhor. Y dice,
hemos visto la vida Ela bisa nossa mira é vida. y testificamos E nós está testificando. y anunciamos E nós está anunciando. la vida eterna. É vida eterna. Igual que Juan, As coisas que Juan. nosotros también Nós também. testificamos. Nós está testificando. Hemos visto, Nós está mira. hemos palpado, Nós está mexendo. somos testigos Nós está testigo. de esta vida, E é vida aqui. esta vida que vive en E é nosotros vida aqui que está viva de nós. y nos da E vida está dando nos y nos vida. hace gente alegre, ¿o no? Está sendo gente alegre, não? Y anunciamos la vida E nós eterna. está proclamando a vida eterna. Dice la cual estaba con el Padre. E bisa qual estava a ser que tata? Jesús estaba con el Padre Jesus estava a ser que tata. y se nos manifestó. Ele aguarda manifestar a nós. Dios nos mostró a su Hijo. Deus está mostrando nosso eu. Amén, hermanos. El corazón y la mente de los seres O humanos coração e mente de ser humano. necesitan la ayuda de Dios Mister de ajudança de Deus. para ver su verdad. Para ver sua verdade. Para alabar al Señor. Quanto para alabar Senhor. En Mateo 16, 17, Em Mateus 16, 17. Cristo vive, a su nombre sea la gloria. Cristo está vivendo a seu nome de glória. Doy gracias al Señor Dona danke na Senhor. que se reveló a mí Pela revelação mes el nami. 1 de marzo de 1989. 1 de março de 1989. Que Él abrió mi mente, Ele abriu minha mente. que Él se reveló a mi espíritu Ele revelação mes na meu espírito. para yo entender, para yo ver la vida. Para mim poder compreender e mirar a vida. Yo escuchaba de la vida, Estava da escuta de vida. pero no tenía la Para vida. mim não estava da tinha vida. Para alabar al Señor. Quanto para alabar Senhor. En Mateo 16, 17 dice, Mateus 16, 17 da bisa. lo hemos visto el domingo que pasó. Já domingo que passa nossa waka aqui. Bienaventurado eres, Simón, hijo de Jonás, porque no te lo reveló carne ni sangre, sino mi Padre que está en los cielos. Bendicionado tá Simão e Yuri Jonás. Mas sobre nota carne e sangue a revelar essa aqui nabo, sino mi tata que está dentro do cielo. Amén. Dios nos ayuda. Deus te ajuda nós. Alabanza al Señor a ver la vida. A mirar a vida. ¿Cuándo espera alabar al Señor? Quanto para alabar Senhor. Amén. Para ver su verdad. A waka sua verdade. En Juan 3:3 dice, Juan 3:3 da bisa. respondió Jesús y le dijo, Jesus contestar e avisa. de cierto te digo que el que no naciere de nuevo no puede ver el reino de Dios. De verdade, me te avisa vosso. Se reino não nasce de novo, e não por mira o reino de Deus. Dios nos ayuda Deus te ajuda nós. para ver su verdad. A waka sua verdade. La luz del Evangelio A luz do evangelho. ilumina nuestra mente, Está iluminando nos mente. ilumina nuestro Está espíritu. iluminando o espírito. Alabanza al Señor para entender Nós por que compreender. Jesús es el camino, la verdad y la vida. Jesus é o caminho da verdade e vida. Para conocer la vida. Para por conhecer a vida. Cuando para alabar al Señor. Quanto para alabar Senhor. En el versículo 3 dice, Versículo 3 da avisa. lo que hemos visto Lo que nos mira y oído, e tende, eso os anunciamos, nos está proclamando a vos. para que también vosotros tengáis comunión con nosotros. Para você também por ter comunhão conosco. Y nuestra comunión verdaderamente es con el Padre y con su Hijo Jesucristo. E de verdade nos comunhão está com a Tata e com o Senhor Jesus Cristo. Amén. Juan aquí está transmitiendo fielmente Juan aqui está transmitindo fielmente a sus lectores isso não está lezando lo que él había lo recibido qual ele recebeu en el tiempo apostólico. é tempo apostólico. Aquí ya pasaron más de 50 años Aqui não já mais que 50 anos passa acaba. y Juan está testificando E Juan está testificando de lo que él recibió, de lo qual ele recebeu. el mensaje puro. El mensaje puro. Él lo recibió Ele recebeu y ahora está compartiendo E esto agora está compartilhando isso aqui. con sus lectores. Pois não está lezando. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. El Padre quiere tener comunión con nosotros. Tata que tem comunhão conosco. Dice, y nuestra comunión verdaderamente es con el Padre Precisa de verdade, nossa comunhão está com a Tata y con su Hijo. e com o Senhor. Amén, hermanos. El lazo de parentesco El laço de parentesco entre nosotros y Dios. entre nós com Deus. Amén, hermanos. Somos hijos de Nós Dios. está una de Deus. Jesús es nuestro hermano mayor. Jesus está nosso irmão mais grande. Jesús vino, nuestro hermano Nosso mayor. irmão mais grande, Abini, Amén, para pagar nuestra deuda. para pagar nos debe. Y nos hizo libre. Ele assim nos livra. ¿Cuándo son libres en esta noche? Quanto está livre a noite? Él dice, estas cosas os escribimos É coisa aqui nós está escreve para que vuestro gozo sea cumplido. para nos alegria o ordo assim completo. Amén. Una de las razones De razão não. porque Juan escribe esta carta, De motivo de com quantas escreve carta aqui. amén, hermanos,
para que su gozo sea completo. para um gozo guardo assim completo. Si conocemos la palabra de Dios, Se nós conhecer a palavra de Deus, nos da gozo. está dando nos gozo. Si conocemos quién es nuestro Se Dios, nós conhecer quem nos Deus está, sabemos quién somos en nós Dios, sabe quem nos está em Deus. sabemos que nos espera el futuro. Nós sabe que o futuro está esperando nós. Somos gente gozoso. Está generando gozo. Amén, hermanos. Porque sabemos que nuestro futuro está asegurado. Você não sabe que o futuro está seguro. Bueno, para alabar al Señor. Quando palavra Senhor. Amén, hermanos. Porque sabemos que un día vamos a estar con Dios. Você não sabe que dia nós vai estar junto com Deus. Y eso nos da gozo. E essa aqui está dando nos gozo. En la iglesia de Tesalónica A igreja de Tessalônica interpretaron mal la carta de Pablo. a interpretar a carta de Pablo malo. Y algunos E algum de nós estaban diciendo que el rapto ya vino. estava tabisa que o rapto abinicaba. Y ellos se pusieron E tristes. lá vira triste. Por eso hay que conocer la verdad. Esse aí mister conhecer a Hay verdade. que conocer la palabra. Mister conhecer a palavra. Porque nos produce gozo. Você sabe que está produzindo gozo de Y nós. Pablo tuvo que escribir una otra carta. Pablo me escreveu outra Y carta. Pablo les dice a ellos, les explica. Pablo tabisa está explicando. No, aún hay esperanza. Ainda tem esperança. Cristo no vino aún. Cristo ainda não abini. Y les dio E señales. ela deu uma señal. Amén. Les explicó la palabra. E ela explica a palavra. Para que su gozo podía ser completo. Para um gozo por guardo assim completo. En el versículo 5 dice: Versículo 5 tabisa. este es el mensaje que hemos oído de él. E essa aqui está o mensagem que nos atende, DJ. Él no cambió el mensaje. Ele não cambia seu mensagem. Aunque pasaron 50 años. Aunque 50 anos passam. Amén. Aunque pasaron 60 Aunque años. 60 anos passam. Él dice, este es el mensaje que hemos oído de él. Essa aqui está o mensagem que nos atende, No DJ. podemos cambiar el mensaje. Nós não por cambiar o mensagem. Si cambiamos el Se mensaje, nós cambia o mensagem, estamos pretendiendo cambiar a nós Dios. está pretendendo cambiar Deus. Estamos pretendiendo cambiar a Cristo. Está pretendendo cambiar Cristo. Pero Cristo es el mismo ayer, hoy y para Pero siempre. Cristo está o mesmo ayer, hoje e para sempre. Amén, amén, hermanos. Amén, hermana. El cielo y la tierra pasará, Cielo inteira lo passa. mas su palabra nunca pasará. Su palavra nunca lo passa. Amén. Si predicamos otro Nós mensaje, predicamos outro mensagem. no estamos predicando el verbo de vida. Nós não está predicando a palavra de vida. No estamos predicando a Nós Jesús. não está predicando Jesus. No estamos predicando Nós não esperanza. está predicando esperanza. Bueno, para alabar al Señor. Quanto palavra Senhor. Este es el mensaje que hemos oído de Él. Essa aqui tem mensagem que nos atende DJ. Y os anunciamos. E está anunciando a vós. Dios es luz. Que Deus está luz. Y no hay ningún tinieblas en Él. E dentro não tem nada de escuridade. Amén. No hay tinieblas en Dios. Não tem escuridade em Deus. Alabanza al Señor. Dios le guió a Juan para dar ese relato. Deus aqui a Juan para dar o relato aqui. Y como E apóstol, como apóstolo, él vivió ela viva con el Hijo de Dios. junto com o Filho de Deus. Alabanza al Señor. Juan les presenta un Dios de luz, Juan está apresentando um Deus de luz. en el cual no hay oscuridad, no hay Nem tinieblas. qual não tem escuridade. Parece que la oscuridad se había infiltrado poco a poco en sus lectores. Parece que a escuridade está dentro da tique-tique de isso não estava beleza. Alabanza al Señor. Y Juan les dice E aquí Juan está avisando aqui não. que Dios es Que luz. Deus está luz. Hay una teoría creo que yin y yang, Tem uma teoria de yin e yang. y tiene un símbolo, E tem símbolo, amén, de una parte negra. pida preto. Es como un sapito, un sapo que aún no creció, Também é sapo que ainda não cresce. negro Pida preto, y blanco. pida branco. Y dice, así es el ser humano. Então, assim é o ser humano tá. El ser humano tiene algo bueno O ser humano tem algo de bom y algo malo. e algo malo. Así se hizo el ser humano. Assim é o ser humano a vira. Cuando Dios hizo a Adán y Eva, Agora que Deus atrás Adão com Eva, no había ni un yin y yang. não tem yin yang. Amén, hermanos. Era completamente luz. Estava completamente luz. Era perfecto. Estava perfeito. Alabanza al Señor. En nosotros no reside diablo. E diabo não está deriva nós. Reside, no vive diablo. Diabo não está viva de nós. Ahí está ese símbolo del diablo. Alabanza al É Señor. símbolo de diabo. Amén, hermanos. No. No. En nosotros existe sí De nós existe sim una naturaleza pecaminosa. uma natureza pecaminosa. Pero no es yang ni yin, alabanza Pero no al está ni Señor. yin ni yang. Es nuestra carne que está corrompida, que ha caído. Da nos carne que está corrompido a cai. Y Cristo vive en E nosotros. Cristo está viva de nós. Pero el mal entró en la iglesia. Pero é maldade adrenta da igreja. Y Juan los exhorta aquí. E Juan está exortando aqui El não. mal entra
sabiamente, suavemente, poco a poco, alabanza al Señor. Data 30, pouco a pouco, cuchi. Por eso tenemos que estar alerta, Você nos está alerta. en oración, Tem oração. en clamor. Tem clamor. Dice el versículo 6, Versículo 6 está bisa. si decimos que tenemos comunión con Él Se nós bisa que nós tem comunhão com Ele, y andamos en e tinieblas, sin embargo nós está cana de escuridão, mentimos nós está ganha y no practicamos la verdad. e não está prática, é verdade. Usted no es cristiano porque dice que es cristiano. Quando tem cristiano, você bota bisa que bota cristiano. Amén. Usted no es cristiano Quando tem cristiano, si aún usted anda en tinieblas. se ainda bota cana de escuridão. Usted no es cristiano, Quando tem cristiano, no tiene comunión con Dios quando não tem comunhão com porque Deus, usted canta alabanzas. só bota canta alabança. Usted no tiene comunión con Quando não Dios tem comunhão com Deus, porque usted dice que es cristiano. só bota bisa bota cristiano. Usted tiene comunión con Você Dios tem comunhão com Deus, porque aceptó al Señor só aceptar y Senhor. usted se apartó del pecado. Apartar fora de pecar. Usted vive una vida Está diferente, vivo vida diferente. una vida cambiada, Una vida cambiada. una vida Una vida transformada. transformada. Cuando para alabar al Quanto Señor, para alabar Senhor. muchos dicen Señor, Señor, Muita dice Senhor, Senhor. pero no tienen a Dios. Pero não tem Deus. No tienen a Dios. Não tem Deus. Alabanza al Señor. Gloria a Hay Dios. personas sincero, Vienen sincero. sincero, Open sincero. sincero en su religión, Sincero de la religión. pensando que tienen a Cristo. Pensando que não tem Cristo. No tienen a Dios. Pero não tem Deus. Hay Tem pastores pastor que não. están sinceros en su religión. Open sincero de la religión. Piensan que irán al cielo, Pensa que não vai cielo. pero no irán al cielo. Não vai cielo. Porque tu sinceridad no te salva. Sua sinceridade não está salvado. Sinceridad sin conocimiento no te salva. Sinceridade sem conhecimento não te salva. Usted tiene que conocer la verdad. Vamos a conocer, é La verdade. verdad es É Cristo. verdade, está Cristo. La verdad te É salva. verdade, está salvado. A su nombre sea la Su gloria. nombre é glória. A su nombre sea la Su gloria. nombre é glória. A su nombre sea la Su gloria. nombre é glória. Los judíos, Es judío, não. los fariseos O fariseu não. pretendían tener a A Dios. pretender e tem Deus. Y Jesús le dijo, Jesus avisa não. ustedes creen las escrituras. Você não quer a escritura não. Ustedes escudriñan las Você escrituras. escudrinha a escritura Pues não. escudriña la Não escritura escudrinha a y escritura ustedes não. van a ver E logo você lo mira. que la escritura habla de A mí. escritura da papia de mim. Alabanza al Señor. Escritura habla de A Cristo. escritura da papia de Cristo. Se necesita conocimiento Vamos ter tem conhecimento. para servir a Para Dios, por servir Deus. para tener a Dios, Para por ter Deus. para ser un hijo de E Dios. para estar hijo de Deus. Bueno, para alabar al Señor. Quanto para alabar Senhor. Amén, hermanos. Usted puede estar sincero, Eu porto sincero. pero si no tiene conocimiento, Pero se você não tem conhecimento, aún así ainda assim, no vas al cielo. não está vai cielo. ¿Cuál va a decir gloria al Señor? Quando para dizer glória ao Senhor? Si tenemos comunión, si decimos que tenemos comunión con Él Se nós pensa que nós temos comunhão com Ele, y andamos en e tinieblas, sin embargo nós está cana de escuridade, mentimos. nós está ganha, No tenemos comunión con Él e nós não temos comunhão com Ele, y no practicamos la verdad. e não está prática, é verdade. Bueno, para alabar al Señor. Quanto para alabar Senhor? 6 dice, si decimos que tenemos comunión con Él, Se nós pensa que nós temos comunhão com Ele, ya lo hemos leído. 7. Pero si andamos en luz, mas se nós está cana de luz, ¿en cuál luz? em qual luz? La luz de su palabra. É luz de sua palavra. Lámpara es a mis pies tu A palabra. palavra está lâmpada para mi pia não, Lumbrera para mi camino. e lumbreira para mi caminhar. La palabra de É Dios palavra de Deus. es nuestra guía, Está nos guiando. nuestras Nos decisiones decisão não. en todo aspecto de nuestra vida. Em todo aspecto de nos vida, Tiene que estar basada en la palabra de Dios. está basada em a palavra de Deus. No nuestra lógica, Não nossa lógica. no lo que pensamos que es Mas lo buena, qual nós está pensando que está pero bom. lo que dice la palabra del Lo Señor. qual é palavra do Senhor está bisa. Amén, hermanos. Si andamos en luz, Mas se nós está cana em luz, como Él está en luz, depois que está em luz, tenemos comunión unos con nós otros. temos comunhão com outro. Y la sangre de Jesucristo, su Hijo, nos limpia de todo pecado. E a sangue de Jesus, suyo, está limpa nós de todo pecado. Caminar en luz Cana em luz, es vivir de acuerdo con los mandamientos de Dios. está viva conforme o mandamento de Deus. Es vivir conforme el carácter de Dios. Está viva conforme o caráter de Deus. Amén, hermanos. Y cuando andamos en luz, E agora nós está cana em luz, hay compañerismo, tem companheirismo, hay fraternidad. tem fraternidade, Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Con el conocimiento é conhecimento. que se expuso de la luz de Dios, Ao exponer a luz de Deus. el amor de Dios. É amor de Deus. Bueno, para alabar al Señor. Quanto para alabar Senhor? A su nombre sea la gloria. A su nome é glória. Amén, hermanos. Y vamos terminando en esta noche. Nós vai terminando a Si noite. decimos que no tenemos pecado, Se nós confessar nos pecados,
Si decimos que no tenemos pecado, Se nós pensar que nós não tem pecado, nos engañamos a nosotros nós mismos. está ganhando nós mesmos. Y la verdad no está en nosotros. E é verdade, não está em nós. Amén, hermanos. Fallamos todos los días, Nós está falhando todo dia, de una manera u otra. de uma maneira ou outra. Jesús sí no tiene pecado. Jesus sim não tem pecado. Alabanza al Señor. Amém. Amén, hermanos. Amém. Y aunque somos pecadores, E aunque nós está pecadona, Él nos perdonó, ela perdona nós. ¿o no? Ou não? Y nos justifica, E está justificando nós. nos hace justo, E está sendo justo. porque Él lo declara. Só esta declara isso aqui. Pero que tenemos pecado, tenemos pecado. Pero nós tem pecado sim. Alabanza al Señor, ¿o no? Ou não? Sea pequeño o grande, hay pecado. Se é chiquito ou grande, tem pecado. Cualquier pecado. Qualquer pecado. Si decimos que no tenemos pecado, Se nós pensar que nós não tem pecado, nos engañamos a nosotros nós mismos. está ganhando nós mesmos. Y la verdad no está en E nosotros. a verdade não está em nós. Amén, hermanos. Amém, hermana? Si confesamos nuestros pecados, Se nós confessar nós pecados, Él es fiel y justo está fiel e justo para perdonar nuestros pecados para perdonar nós pecados y limpiarnos de toda maldad. e limpia-nos de toda injustiça. En Judas 23 De Judas 23, dice la palabra a palavra está avisa que Dios es poderoso que Deus está poderoso para guardarnos sin caída. para guardar-nos sem caída. Usted puede servir al Señor Por servir Senhor sin caer, sem cair, sin fallar a Dios. sem falhar a Deus. Pero la palabra nos dice A también palavra está avisa nós que também. muchos de nosotros fallamos. O roubo de nós está falha. Alabanza al Señor. ¿Y qué tenemos que hacer? O que nós temos que fazer assim? Confesar nuestros pecados. Confessar nos pecados. Pedir perdón a Dios por nuestros pecados. Pedir Deus perdão para nos pecados. Él es fiel y justo para perdonar nuestros pecados E está fiel e justo para perdonar-nos nos pecados. y limpiarnos de toda maldad. E para limpar-nos de toda injustiça. Cuando para alabar al Señor en esta noche, Quando para alabar Senhor a noite. a su nombre sea la gloria. Na seu nome é glória. Amén. Confesar nuestros pecados, hermano, Confessar nos pecados romana. no significa solamente Não que me diz solamente recitar superficialmente nuestros pecados, para pisar superficialmente nos pecados. nuestras malas acciones, Não costa malo que nos hace. pero confesar nuestros pecados Pero confessar nos pecados. significa reconocer Que me reconhecer. las malas acciones Que costan malo. y poner nuestras E vidas ponernos vida na. en conformidad con Dios. Em conformidade com Deus. Amén, hermanos. A la bondad de Dios, Na bondade de Deus. a los mandamientos de Dios. Na mandamento não de Deus. Dios puede perdonarnos Deus por perdonar-nos. y limpiarnos E limpia-nos. de terribles transgresiones. De coisas tão terrível. Alabanza al Señor. ¿Cuándo para alabar al Señor? Quando vai alabar Senhor. Si decimos que no hemos pecado, Se nós pensa que nós não cometemos pecado, le hacemos a Él mentiroso nós está bisa que está ganha. y su palabra no está en nosotros. E sua palavra não está em nós. El único que no pecó O único que não a peca, fue Dios, estava a Deus. fue Cristo. Estava a Cristo. Pues usted dice que no tiene pecado, Se você pensa que você não tem pecado, usted está diciendo es igual que você Dios. está pensando que você tem a mesma coisa que Deus. Yo tengo pecado, A mim tem pecado, pero soy justificado, pero me está porque justificado. he reconocido Isso me y he reconhecer pedido e perdón. me pedir perdão. No tienes que perderte Quando você vai perder, porque fallaste a Dios. passou a falha a Deus. Fiel es Él Fiel está para perdonar para perdonar. el que confiesa su Se pecado você confessar seu pecado y se aparta. e apartar de En Deus. Proverbios 28, Em Provérbio 28, allí terminamos en esta noche. e não está terminado a noite. En Proverbios 28, Em Provérbio 28, Dios nos ayuda en esta noche. Deus ajuda nós a noite. Proverbios 28, versículo 13, Provérbio 28, versículo 13. dice la palabra del Señor. A palavra do Senhor te avisa. El que encubre su pecado E se um que esconde seu pecado, no prosperará. lo não prosperará. Alabanza al Señor. Mas el que los confiesa Mas se um que confessar y se aparta e la ganan, alcanzará misericordia. lo haya misericórdia. Amén, hermanos. Cuando fallamos, Pero que nos falla, hay que confesar, de ser confessar, hay que de ser reconocer reconocer, y hay que de apartar. ser apartar. Y la misericordia de Dios E a misericórdia de nos Deus va a alcanzar lo alcançamos. para ayudarnos a avanzar. Ajuda-nos para avançar. Amén, hermanos. Amém, hermana. Tenemos abogado en el cielo, Nós temos advogado do a cielo, nuestro Señor Jesucristo. nosso Senhor Jesus Podemos Cristo. estar de pie en esta noche. Planta para a noite. Alabanza Jesús. Santo Jesús, Santo es el Cordero de Dios
Dele gracias en esta noche. Une danke we noche. Está sirviendo a un Dios vivo, Está sirviendo un Dios vivo, un Dios de compasión, un Dios de compasión, un Dios que puede sentir con usted, un Dios que por sentir junto cubo, un Dios que sabe lo que usted está pasando, un Dios que sabe lo cual está pasando, un Dios que también estaba sobre este mundo, un Dios que también está para el mundo aquí, que participó de carne y sangre va a participar de carne y sangre, para poder entender cuando usted le habla, así no por comprender ahora como papi con él, para poder entender sus lágrimas, así no por comprender por lágrimas, para poder entender sus frustraciones. por comprender por su frustración, Dios te entiende. Dios está comprendendo, Usted se siente mal vos está sentir malo, cuando usted falla a Dios. ahora vos falla a Dios, Y a veces usted y te viaja, se cansa, vos te cansa, se quiere volver atrás, porque va acá atrás, quiere entregar. porque entregar, Oh, alabanza al Señor. Sigue acudiendo a tu Dios. y va cerca de Dios, No puedes entregar. o no por entregar, No puedes o entregar. no por entregar, Confiesa tus pecados. confesamos picana, Dios es luz. Dios está luz, Su luz te va a iluminar. su luz lo va a iluminar, Su luz va a tratar contigo. su luz lo va a tratar cubo, Su sangre te va a limpiar. su sangre lo va a limpiar, Su sangre te va a purificar. su sangre lo va a purificar, Él te va a Él limpiar. lo va a limpiar, ¿Sabes por qué? vos adicó, ¿Sabes por qué? vos adicó, Porque Él quiere tener comunión contigo. es que tiene comunión cubo, Él quiere hablar contigo. es que papi a cubo, Él quiere revelarse a usted. revela su Él quiere mesna, revelarse a usted esta noche. Pues levanta tus manos. Habla con tu Dios. y papi a cubo Dios, Y al Señor, aquí estoy. el Señor está aquí, Aquí estoy, Señor. está aquí, Señor, Reconozco que te he te fallado. reconocer como he fallado, Que te he ofendido, Señor. no ofendemos, Señor, Pero en esta noche tu palabra me dice pero noche por palabra te avisamos, que tengo que confesar, Señor. tengo que confesar, Y en Señor, esta noche Sabe noche, yo confieso, Jehová, confesar, Señor, todo pecado, tu pecado, toda rebeldía, tu rebeldía, todo pensamiento, tu pensamiento, oh, toda duda, tu duda, toda incredulidad. tu incredulidad. En esta noche, Jehová, En esta noche, Jehová, perdóname, perdóname, que Señor. tu sangre fluye sangre fluye y me limpie. Limpia. Un rabaquei Oh, sitaya, Señor, en el nombre de un Jesús. cabay shui rebe ikei sei, un rabai shui tebe que Padre, Padre, no hay pecado que usted no pueda nada limpiar. te pica como por limpia, Límpiame, Señor, limpiame, de Señor, toda mi maldad, toda mi maldad, toda mi ofensa, toda mi ofensa, toda negligencia espiritual, negligencia todo espiritual, descuido, todo Señor. descuido, En Señor, el nombre de en Jesús, nombre de Jesús, dame arrepentimiento, dame Jehová. arrepentimiento, Dame Señor. temor, Señor. Dame temor, Señor. Jesús, hijo de David, Hijo de David, ten misericordia de ten mí. misericordia de mí. Tócame. Tócame. Avívame otra vez. Avívame otra vez. Dame vida otra vez en esta noche. En nombre de Jesús, Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Permíteme adorarte, Alabanza al levantar Señor. mis manos. Poderoso Dios. Permíteme decirte lo mucho que te amo. Permíteme adorarte, postrarme a tus pies, refugiarme en tus heridas, Jesús de Nazaret. Gracias, Señor. Gracias por tu palabra. Danke por tu palabra. Gracias por todos aquellos que están en sintonía, Señor. Danke por tu están en sintonía, Señor. Aquí en Bonaire, Señor. Aquí en Bonaire, Señor. Allá en San Martín, oh Dios. Allá en Saint Martin, oh Dios. Oh Dios. Oh Dios. Allá en Guyana Francesa. En la Guyana francesa. En Curazao. En Corsou. En República Dominicana, Señor. República Dominicana, Señor. Bendice a cada uno. Bendición a cada uno. Persiste, persiste. Persistir, No, persistir. no entregues. No entregar. No entregues. No entregar. Hay personas De persona nada. que tienen No recuerdos te recuerdo nada. de días de fuego, De día no de de candela. días de gloria. De día no de gloria. Pero ahora Pero ahora aquí. no sienten lo mismo. No te sientes Solamente recuerdos. Solamente recuerdo nada. Persiste. Pero persistir. Afirma tu pie. Afirmamos pie. Dios te va a revelarse a usted una vez Dios más. te va a revelar su vez un día más nada. Dios te va a visitar una vez Dios más. te va a visitar un viaje más. Dios te va a visitar una vez Dios más. te va a visitar un viaje más. Afirma tu pie en esta noche. Afirmamos pie en la noche. No puedes deslizar. No por slip. No puedes entregar. No por entregar. Él te va a visitar. Él lo va a visitar. Él te va a visitar. Él lo va
Su gloria va a descender sobre tu vida. Su unción va a descender sobre tu vida. Alza tu mano y recibe a Dios en esta noche. Recibe a Dios en el que va a recibe el que va a subir. Recibe, iglesia. Recibe. Recibe en esta noche. Recibe tú que estás en sintonía. Recibe en esta noche. Recibe la unción de Dios. Recibe el poder de Dios. Que limpia. Que purifica. Oh, gracias, Padre. Dele gracias. Sí, Señor, gracias. Cántalo una vez más, última vez, alabanza al Señor. Con toda tu alma, todo tu ser. Si tú no estás, Dios, que se ría de mí. Santo Jesús. Aleluya. Santo el Cordero de Dios. ¿Qué sería de mí? Si tú no estás, ¿qué sería de mí, Señor? Dilo. Sí, Señor. Lo mucho que te quiero, Dios. Refugiarme en tus heridas, Jesús. Gracias. Refugiarme en tus heridas. Gracias. Un aplauso al Señor en esta noche. Lo merece, lo merece, lo merece. Él es vida, Él es la verdad. Jesucristo lo merece, lo merece. A su nombre gloria, a su nombre gloria. Recibe nuestra alabanza. Recibe nuestra adoración. Recibe nuestro aplauso. Tú lo mereces. Has vencido. Vencedor del Calvario. Mi Salvador. Mi Redentor. Mi Rey, mi Señor. A tu nombre la gloria. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, mi Dios. Amén y amén. Mis hermanos, pueden sentar, aleluya. Dios es bueno. Y Dios es grande. Amén, hermanos. Aleluya. Nos despedimos de nuestros seguidores. Te invitamos para estar con nosotros este jueves. Amén.